Bu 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 bu. Seriu, seriu. Ja ch'est posta. E como ti ses dande a sas bestias? A t'arritzas? Poita sun apeddande 'osi? Po bia ca sa curpa est sa tua, me', ca ses ponende custu trap a totu volume, as contagiau peri sos canes. Sa zoventude noa chi non cumprendet nudda. Ja ti lu lasso unu CD 'e sos Pink Floyd. Comente? Ite sono custos Pink Flofet? Po cumentzare 'ene sa puntada. Dedde, dai cara. Pompia comente so 'achende, mi. Pompia 'ene, mi. Os, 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 os. Dai cara. Tappi. Eh, Trusulone! Chie catzu ses? Ses tue Jimmy Trotta, noto Trusulone? Che cosa? Contea Safira? Pronto? Beh soe. Beh, ses un'isfigau. Contea Safira, spesatira. E tue de cale ses? Contea Bovori, siamo i migliori, c'è poco da fare. Un briscu. E bois a l'atzutzare. E ite dda? Piacere, Bainzu Masturbo. Masturbo? Jeo mi so lavau. Eh, eh, mi che depo andare. E aspetta, dami sa manu, dai. Eh, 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 no, eh. Erano, it, erano, it, erano, it, erano, it. Sei bellixeddu davvero. A presto. Così ti sculaccio tanto. Ascurta, ma no sa esse brr. Ite? Brr? Comente? O cherias nàrrere frue o frisca? Frisca. Ah, beh, tzertu soe frisca. Jeo ponzo s'assorbente. Ma como iscusa de mi nch'ando. B'at fragu 'e checca. Peri tue como. Ehi, ara ca t'azuat. Una bella fissada a bentu contrariu. Totu sas iscarpas a tzodda juco. Ecco, igiene prima di tutto. Dai, poita non ses papande? Ah, so chi su reflussu. Sa carne 'e su barantotto depias connoscher, Deddi. Das. Ello non t'agradat sa petta 'e anzone? Eh, est ca m'inchiodat a renes e parzo pistande aranciata. Non ch'imboles nudda, imbuttiglia totu. Non si ch'imbolat nudda de custos tempos, mancu sos arantzos, mi. Bene. C'era una volta Cappuccetto Rosso. Eh, bella storia, eh? Che doveva portare alla nonna le seadas. Ma poite menzus non zocamus a cartas? Peri, eh, eo so bidende su ite 'achere no est meda, e quindi s'ora che cheret colà. Bene, zeo soe sa nonna e tue Cappuccetto Rosso. Torra. Beh, podes fagher su lupo. Cappuccetto Rosso, chiamata anche Cappuccetto Rosso. E brinca custu cantzu a su nessi si. Vive con la mamma in una casetta nel boschio. E un giorno portò i dolcetti alla nonna. La vide e disse, Forza. Che occhi grandi che hai. Sono per guardarti meglio, bambina mia. E queste orecchie? Per sentirti meglio. E queste unghie? Sono così per grattarmi meglio la prostata. Ma la nonna in realtà era il lupo vestito da nonna, in cassa integrazione. E Cappuccetto allora disse, Sei la mia nonna preferita. Mm. Grazie. Sei davvero una brava bambina. E como nos bufamus una bella gentziana, fortza! A chicca Cappuccè!